Pwy sy'n tip o'r holl sbwriel yma ar y stad Pontypandy? Mae'n ofnadwy. Mae'r bag o sbwriel hon a gafodd ei dip o'r anghyfreithlon yn sôn am doctor pwysig. Be sy'n mynd ymlaen? Helo? Doctor pwysig i ti? Wel, uwch lawfeddyg ymgynghorol doctor pwysig i chi. Felly, y peth yw, dyn ni wedi ffindio bagiau o sbwriel sydd wedi cael ei dipio'n anghyfreithlon ar y stad Pontypandy. Gyda'ch enw chi ar y sbwriel? O! Ymddeiriadau am hynny. Talaeth cleidi'r gwastraff i cael gwared o fy sbwriel. O, na. Allwch chi anfon enw'r cleidi'r gwastraff atai, felly allai anfon at y cyngor. Gadewch i ni ei herlyn. A'i chi yw uwch lawfeddyg ymgynghorol doctor pwysig? Ydw? Ynglŷn â tipio anghyfreithlon gyda'ch enw chi arno, dywedwch wrtho i byddwch chi'n danfon enw'r cleidi'r gwastraff atai? Dwi heb ei dderbyn. Dwi'n mynd i ofyn i'r heddlu alw heibio'ch tŷ chi heno, jyst i ofyn pwy oedd e. Wel, y peth yw, mae rhaid i fi gyfaddu rhywbeth. Ni ddefnyddiais cleidi'r gwastraff. Dympio sydd yn gwastraff ar y stad Pontypandy achos, wel, mae pawb yn gwybod bydd rhywun yn ei glirio. Beth? Reit, mae gennych chi tan 4 o'r gloch prynawn ma i glirio'ch gwastraff neu dwi'n ffonio'r heddlu. Na'r unig beth allai wneud. Ni fydd y cyngor na'r heddlu yn wneud dim. Yes, i ni. Byddwn ni wedi ddianc o hyn, ond i bai am y staff cymdeithasol na. Eich gwastraff chi yw eich cyfrifoldeb chi, nid y sector tai cymdeithasol. Byddwch yn well.